Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Кутском валтӥсез бордысен. Пичи Пурга ёросысь Пуро-Можга гуртын улӥсьёс доры чагыр эстӥськон али но ӧз вуы на. Татын 30 ар пала газ возьмало ини. Ожгарчиос бинялтонэз пыдвылъёсын воштозы. Мар малпало та воштӥськон пумысен армиын службазэс ортчем муртъёс, вералоз Вероника Ваулина. Пётр Пушкин чебермам вож кыз котырын бергаз. Эшъяськон юртын удмурт нылпиос понна Выль арлы сӥзем шулдыръяськон ортчиз. Ваньмыз сярысь рос-прос но радызъя. Сирота кылем пиналъёслы улонни висъян. Таӵе пуштросо вераськон ӝутэмын вал Элькун азьмурт дорын. Та шугъяськытӥсь юанэн пумисько Россилэн вань улосъёсаз. Котькытын сямен анай-атайтэк будэмъёс улонни понна черодын сыло. Удмуртиын туннэ 1000-лэсь ятыр мурт улон инты возьма. Шаерын та дыре 6000-лэсь ятыр сиротаос. Ортчем арын 218 быдэ вуэмъёсыз улонни басьтӥзы. Черодзэс возьмало эшшо 1000-лэсь ятырез. Соос пӧлысь 400-эзлы 20 аресъёслэсь тросгес ни. Но выль федерал катъя таосызлы но улонни висъяно. Шугъяськытӥсь югдур воштӥськыны быгатоз ик. Сиротаослы нимысьтыз юртъёс ӝутыны кутскозы. Квартира мерлыко найм амалъя висъялозы. Нош 5 ар ортчыса сиротаос сое ас вылазы гожтыны быгатозы. Элькун кивалтэтын выльдоно сюресъёсъя чакланъёс юнматэмын. Соя шаерысь тросэз сюресъёс тупатэмын луозы. Туэ бадӟым саклык висъяны чакламын пӧртэм пумо сюресъёслы. Юнматэм списоке пыремын автобус маршрутъёс но, ёрос центръёсысь но каръёсысь магистральёс. Интыосысь сюресъёсты тупатыны муниципал кылдытэтъёслэн коньдонзы ӧвӧл. Соин ик уксё висъяськоз элькун бюджетысь. Ваньмыз ӧвӧлэз миллиард 85 миллион манет чакламын. Списоке пыремын Шаркан — Бородули, Игра — Глазов, Яр — Кан юр автотрассаос. Ум валаське, малы ми доры уг вуы чагыр эстӥськон, ӝожтӥсько Пичи Пурга ёросысь Пуро-Можга гуртын улӥсьёс. Гуртмы узыр, ужаськомы но ушъяськымон, нош газ ӧвӧл. Татын сое 76-тӥ арысен возьмало. Ӵапак 70-тӥ аръёслэн пумаз Пуро-Можга вӧзтӥ газотрасса лэзизы. Со дырысен 30 арлэсь трос ортчиз ни, но гуртэ газ али но ӧз вуы. Султэ, пичиосы, султэ. Тӥни, вот озьы. Галя апай кеч пиосыз понна сюлмаське, кырын кезьыт. Али вордӥськем покчиос коркан уло, но кынмо юртын но. Сейчас гур эстом, трос эстом, медад кынме. Корка шуныт мед луоз, куазь кезьыт. Тол нунал 15 градусозь ке, кык ӟыгыртэт пу кулэ, шуэ Александр Степанович, нош кезьыт ке, валамон, тросгес. Эх, шуо, мар-а кезьыт луоз на куазь. Луоз али кезьыт, январь, февраль. Туж кезьыт нуналъёс луозы али. Туэ толлы Акиловъёс дасяськиллямтэ, пузы басьтэмын ӧвӧл на. Эстӥсько азьвыл кылеменыз. Уксёзы дасямын ни, кык машина пу басьтыны 13 сюрс манет кулэ. Кык пенсия, шуэ Галя апай. Мукет деревняын, кытын ке газ, отын мунчо эстыны гинэ басьто пу, и отын, пе, 3 сюрсъёсын мар одӥг рейсэз, а ми дорын 6500 одӥг рейслы куро. Кӧтӝожзы Пуро-Можгаослэн люкаськемын ик. Чагыр эстӥськон нуись трасса 76-тӥ арын гурт доразы вуиз, вӧзтӥз ик кошкиз, гумы дорозь ӝыны иськем гинэ. Табере 30 арлэсь трос ортчиз ни, нош газ юртъёсазы али но ӧвӧл. Ми всегда надёжно улӥм, что действительно ми доры но газ кыскозы, раз, потому что раз татӥ газ гумыос кошко бере, ми весь надёжноен малпам. Тани Пальниковский совхоз шуком, отын и скал но ӧвӧл ни, никакой сыӵе базазы ӧвӧл ни, но газ кыскемын. Коньки гурт вань, Завьяловский район, ну да, Бабинский сельский совет. Отын тоже ужасез ӧвӧл ни, пенсионеръёс гинэ на, но отын газ вань. Пичи Пурга ёрослэн бадӟым люкетаз чагыр эстӥськон кыскемын. Лыдпусъёс вылэ берыктыса, 64 процент. Туннэ нуналлы лэсьтыны кулэ на ог 100 иськем газ гумыосты. Милям потэ вал, конечно, ещё ӵалякгес лэсьтыны сое, да ведь? Вот, потому что аймысы возьмало со газопроводэз. Пуро-Можгаез верано ке, со документация, али со туэ уже потоз ини, марым, Пуро-Можгала, вообще шуыны кулэ, что быдэс деревня со лэсьтэмын луоз. Тани до первого полугодия милемлы обещать каризы, что документация уже луоз, и во второй половине та аръя со уже кутскомы лэсьтыны. Чагыр эстӥськонэз корка пыртон 50 сюрс манет пала усёз. Но та коньдон но уг кышкаты Пуро-Можга гуртын улӥсьёсты. Татысь 129 хозяйствоос ваньзэ дась газ пыртыны. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дыкужымлы тупатэм шоро-куспо нормативъёсъя тырыны табере дуно усёз. Ӧжытгес луоз электро понна счётчикъя тырыны. Туннэ 20 сюрс котыр шаерын улӥсьёслэн учётъя приборъёссы ӧвӧл. Ӵемысь соос дыкужым но тросгес быдто, ву но уногес куто. Ваньмыз огъя юртын улӥсьёс куспын люкиське. 1-тӥ оштолэзьысен югдур воштӥськыны кулэ. Озьы учётъя приборъёстэк улӥсь адямиос кык толэзь ортчыса тросгес тырыны кутскозы. Трос квартираем коркаосысь улонниослэн кузёоссы понна дыкужымлы тыронъёс будозы 25 процентысен 45 процентозь. Озьы ик 1-тӥ оштолэзьысен йылоз шуныт но кезьыт вулы тыронъёс йылозы. Ожгарчиос бинялтонэз пыдвылъёсын воштозы. Туэ ни 7 сюрс комплект Россия армилэн частьёсаз келямын луоз. Арлэн пумысеныз портянкаос воксё историе кылёзы. Соослэсь быдэсак куштӥськозы. Нош мар малпало та воштӥськон пумысен азьвыл ожгарчиос, тодэ Вероника Ваулина. Александр Бикузин куинь ар талэсь азьло армиысь бертӥз. Тодаз вае, ветлӥз пыдвылэн но, пыдэ бинялтонэн но. Но одӥгзэ мукетыныз воштыны умой ик уз луы, шуэ Александр. Портянкаын маиз умой, портянкаез луэ сапегед ке тыныд бадӟымгес, пичигес, луэ тупатыны соя, размередъя. А носкиез озьы подгонять уд кар ни, мозольёс всё равно луозы. Бинялтонэн умойгес. Носки, мон али но носкиен улдысал, луысал ке мынам умой бинялтонэ. 2009-тӥ арысен пыдэ бинялтонъёслэсь армиын куштӥськизы, но куд-ог частьёсын соослэсь ӧз палэнтӥське. Кылсярысь, кезьыт палъёсын Новосибирскын Пётр Пушкинлэн службазэ ортчем интыяз. Со но бинялтон но, пыдвыл но нуллӥз. Носкиен служить карыны капчигес, малы ке шуоно, ӵукна нокыӵе шуг-секытъёс ӧвӧл сое дӥсяны, пыдад кыскид, всё, тон дась, а портянкаез биняны кулэ, толалтэ куазь. Тем более мон Сибирьын служить кари бере дак. Со носкиослэн ӟечлыксы ӧвӧл, шунытсы ӧвӧл. И соин ик тросэз дӥсяло вал портянкаос, малы ке шуоно, портянкаосын зэмзэ но шунытгес вал, чем носкиосын. Мынам киям гужем нуллон портянкаос, татын 100 процент хлопок. Кызьы веразы армие ветлэм воргоронъёс, дӥсяны кулэ сое тазьы. Юн, герӟаса, одӥг но шекъёсыз медаз луэ, выльыт мед луоз, куасалляськонэз но медаз луы. Шонер дӥсям портянкаос быдэс нунал чидалозы, нош бинялляськыса, куасалляськыса портянкаосын пыдъёс юн висёзы. Тани соос ожгарчилэн выль пыдвылъёсыз: гужем нуллонэз хлопоклэсь, толалтэзэ ыжгонлэсь. Со сяна но аспӧртэмлыксы тырмыт, носкиослэн ӧвӧл пыдтышсы, кузьдалазыя пыдесозь. Толэзьлы ожгарчиослы кык пар пыдвыл чакламын. Портянки надо уметь ещё одевать. Не каждый сейчас призывник, особенно городские, умеет накручивать портянки на ногу. Это целое искусство, можно сказать. А носки одеть, в принципе, с детского садика уже не знают, как носки одевать. Проще. Ну и стирать, конечно, носки можно вечером снять, постирал и просушил, и опять одел чистые портянки. Солдаты сами не стирают. Портянки стираются раз в неделю. 2014-тӥ арын бинялтонъёс Россия армиын уз ни луэ, воштӥськоз огъя дӥсь но. Туннэ нуналлы Сибирьын, Россилэн шор сюлмаз, озьы ик лымшор палъёсаз 500 сюрс пала солдатъёс выль формаен службазэс ортчо ни. Туэ Россия частьёсы эшшо 700 сюрс выль комплектъёс вуыны кулэ. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сарапул ёросын браконьеръёс изъян вайизы. Выль ар азьын татын тросэн кызъёс корамын вал. Прокуратуралэн ивортэмезъя, нюлэс возёсъя министерстволы ыштонъёс ог 400 сюрс манет тыр лыдъямын. Та учыръя уголовной уж ӝутэмын. Тол кезьыт куазь шоры учкытэк, Тол Бабай дорын куноос ӧз бырылэ. Выль арлэн кутсконаз гинэ Шарканэ вуылӥзы 3 сюрслэсь ятыр адямиос. Пӧлазы вал Москваысь, Петербургысь, Пермысь, Архангельскысь, Пензаысь, Владимирысь куноос. Тол Бабай доры вуылӥзы Кореяысь делегация но. Вуылӥз. Выль ар шулдыръяськонъёс азьланьтӥсько. Ижкарысь Эшъяськон юртын витетӥ арзэ ини калык куспо Выль ар радъяське. Туэ удмуртъёс, ӟучъёс, бигеръёс, поръёс люкаськемъёслы туала манерен дасям Выль ар сярысь выжыкыл возьматӥзы. Сое адӟыны вуылӥз Надежда Николаева. Выжыкылын нырысьсэ удмурт, ӟуч, бигер, пор, армян гуръёс но эктонъёс огазеямын вал. Пӧртэм калыкъёс выжыкыл улсын ик Выль ар пумитан сям-йылолъёсынызы тодматӥзы. Вуж Выль ар дырлы тупась одӥгез йылол — тунаськон. Камсьӧр удмуртъёслэн яратоно тунаськонзы — гын сапегез кенер вылтӥ серпаллян. Кенер вылтӥ гын сапег лэзяськом вал. Гын сапег куд пала кошке, значит, ми отчы бызьыны кулэ, со пала, ула пала или вылэ пала. Ну, шудонъёс вал милям пинал дыръя. Али уг тодӥськы, но али ни уже котырын кырӟаса пукиськом, ураме потӥськом, Гармошка сьӧрын кырӟаськом. Арган гуръёс выжыкылын но чузъяськизы. Кырӟазы Эксейлэн куинь пиосыз: удмурт Педунь, ӟуч Иван но бигер Габдрахман. Соос ик выжыкылын валтӥсь геройёс вал. Та пияшъёс пыр ужрадэз радъясьёс элькунамы улӥсь пӧртэм калыкъёсты возьматыны тыршизы. Нош ӝытлэн пумаз вань люкаськемъёсты Выль ар калык сиён-юонъёсын куноятӥзы. Ӝукъёс, маръёс соос тӥни, плошка вал, тоже национальное блюдо, табань пӧжалӥзы, куноослы ӧтялӥзы. Ну и ещё милям вал на со тӥни бесерманъёслэн тоже национальное блюдо паронка. Сое тоже сётылӥзы лыктэм куноослы. Эшъяськон юртын Выль арез одӥг бадӟым калык куспо семьяен пумитан сям-йылоллы пӧрмиз ини. Люкаськемъёс оско, шулдыръяськон вуись аръёсы но ортчоз, эшшо но трос калыкез люкалоз. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшъяськон юртысь вож кыз котырын шулдыръяськизы удмурт пиналъёс. Татын нырысьсэ удмурт Выль ар ортчиз. Ужрад огазеяз Ижкарысь витетӥ, сизьыметӥ классъёсын дышетскись пиналъёсты. Кыӵе со удмурт Выль ар но маин висъяське огшоры Выль арлэсь, тыршиз тодыны Пётр Пушкин. Шутэтскон нуналъёс йылпумъяськизы ке но, пиналъёслэн Выль ар мылкыдзы ӧз на буйга. Выль ар сярысь тодэ ваёнъёссы тырмыт. Стихотворение дышетӥ, конкурсъёс карылӥ, дыржиськи отын, Дед Мороз вал, сестре Снегурочка вал. Тросэзлы паймымон луоз, кыӵе Выль ар 15-тӥ толшоре. Но ужрадэ пыриськисьёс оско: Выль ар выжыкыл кыстӥське йӧ вылэ султонозь. Бер ӧвӧл, малы ке шуоно, али ведь мынэ то 19-озь шуод ини, вань со пӧртмаськонъёс но шуод. Мон понна Выль ар 19 числоозь. Котькуд ар одӥгез. Удмурт Выль арез дасянъя бордын егитъёслы мерлыко «Шунды» огазеяськонысьтызы ёзчиос тыршизы. Выль ар шутэтскон нуналъёсы радъяськем «Вамыш» лагерьын гожтӥзы удмурт Выль арлы концепция, малпазы сценарий, улонэ пыӵатӥзы. Супыльтӥсьёсты но жугиськисьёсты апельсинъёсын но мандаринъёсын сураса, бадӟым гурын пыжем Выль ар. Вуоно аре оскытӥзы ужрадэз радъясьёс: удмурт Выль ар паськыталоз. Туж трос ёросъёсысь но гожъязы, соослэн но вал мылкыдзы нылпиоссэс вайыны но, возьматыны но. Сыӵе кулэлык вань бере, малпасько, вуоно аре ми малпаськомы тросгес таӵе ужрадъёсты, одӥг ёлка гинэ ӧвӧл, мед со ёросъёсысь но, шуом, нылпиослы луоз шуыса. Кыӵе Выль ар кузьымъёстэк. Таяз но учыре котькудзэ пиналэз синйылтытэк ӧз кельтэ. Тол Бабай котькудзэ пусйиз кузьымен. Пётр Пушкин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе котьку сямен 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ.